Pa nih ziangtin har a suah thok timi tawi zawng in run relnak ka nei ke. Pa ni timi hi a sunglawi zet ih pa pawl ih an pumpek awknak, upat tlak an sinak pawl ziangtin ha a ra thawh ih, cule ziang ruangah ha hiti vekin an run tuah, an run thawh dan timi te kha run rel ka tum ding ih, pa dam lai pawl in fale tla in sunlawih zetin thil an lei ih, cu lawng hman si loin biakinn le hmun pakhatkhat ti vek khalah laksawng ti vek pekin, asilole cawimawinak pakhatkhat te tuahsak in caan kan hmang ṭheu kha si. Pa ni a thawk dan cu hitin a si. Pa ni hi tu hi kan thawk kei uh ti ih thawk cih mai hi a si lo. Thil hmun pahnih ih cangmi thu ih theih ringringnak ding ih an tuahmi a si. A thawknak hmaisa bik cu West Virginia ah a si ih 1908 ah a si. Fairmont, West Virginia, USA a si. Culen ziang ruangah ha a thawh duhsan ti a si len, December ni 6, 1907 kum ah leilung sung hnaṭuannak hmunpi pakhat ah thil puak nasa tak a rak thlengter riai. Cumi thil puak nasa tak ruangah pacang ṭha hnaṭuantu minung 362 in an nunnak cutawk hmun ah cun an liam si. Himi a puahnak san hi gas a tam tuk ruangah a si ding tiin ruahnak a um. Cumi khurpi sung ih hna an ṭuan rero lai tak fangah a rung puak thut thimi a si. Ziangtin a si ti si len, hlanlai a si tikah electric le thil vannak dangdang tla cangkang a um lo ih, meipi thawn hnaṭuan an si. Cutawkah mei an tik ih, cutiin khua an hmuh theinak ding hrangah a tleu an hrang ih a ṭul zetmi si tikah electric vang loin meisa thawn hna an rak ṭuan si. Cumi khur thukpi sungah khan lungkhuainak, mine tivek pawl tla kha tampi an ret ih, lung tivek pawl an khuainak ah tampi a um si. Cumi an leilaihnak ah cun lungkhuainak pawl ih an hmanmi bomb cu a meisa a sat tuk tikah le khati ih meikhu thawn meisa thawi nasa ti hlum tuk tikah khan an mine number paruknak kha a puak ciamco thlang. Cumi a puah ṭheh tikah a leilung a hnor aw vivo ih mine pariatnak khal a rak hnor ih a puak leh. Ziangah hai tluk lawmmam ih pacang ṭha an thih ti a si len, zinglam nazi 10 le minit 28 hrawng a si ih, himi caan hi an hnaṭuan an thleng awk lai tak fang a si. A thar an lut ih a hlun an suah ding lai tak fang ih a sung an um lai fang a si. Cumi ruangah hi tluk lawmmam ih thihnak san a si. Cuti ih mine a puah ciamco cun an suah luhnak hmun pawl, lei pawl kha a si lawi. A sungah cun an tang. Meikhu le nasa tuk, a sat le sat tuk tikah runsuahnak hnaṭuantu pawl khal in ni hnih luan lai tiang a sung lut ngam loin an um. Cutin an hlan tang ih a sung ummi pawl khal thawthawt ding nei nawn loin khati khan minung 362 cu cutawk hmun ah cun nunnak an liam si. Minung pacang ṭha minung 362 lai rori ih cutluk ih an thih phah tikah cun fate pawl minung 1000 leng loin pa an caan tinak si. Cutikah nupinu ṭha taktak 250 luan in pasal an sun ih an caan ve. Cutikah Grace Golden Clayton timi cun a pa William Clayton sunlawihnak ding hrangah pa ni tuah dingin a rak timtuah a si. Cuticun July ni 5, 1908 ah William Memorial tiin Methodist kawhhran ah a pa hngilh lonak hrangah an tuah. Asinain himi pa ni hi pehzom in an run hmang nawn lo lawk. A rung lar ciamco bet nawn lo si cu maw? Hi tluk ih rapthlak tak ih thil a thlen ruangah USA Bureau of Mine timi an dinsuak. Cumi cu mine pawl hrangih kilhim awknak ṭha sinsin dingih an tuahmi a si. Pa ni a lar taktaknak hmun hi cu Spokane, Washington, USA a si ih 1910 a si. Ziang ruangah ha pa ni hi a lar thok sal ti si len, mithi hngilh lonak hrangah si nawn loin, Sonora Smart Dodd Smart in a pa William Jackson Smart a cawimawi duhnak ruangih a tuahmi si. William hi mipi humhimtu ralkap a si ih a nupi in a rak thihsan. Cutikah fa paruk a nei ih cumi a fa paruk kha pitling zet dingin a rak cawm ih a rak kaihruai, ṭha takin a kilkhawi a si. Nu nih a um a si ahcun pa nih hi a um tengteng hi a ṭul ko a si, tiin a rak thok. Cutikah June ni 19, 1910 ah Spokane YMCA ah pa ni cu an rak hmang a si. Sonora cun June ni 5 a pa ih birthday rori ih hman a duh nain pastor pawl in an timtuah awknak hrangah caan an dirh sak tikah June thla sung Pathian ni zarh thumnak ah khan tuah dingin an remti ih an run ṭhawn sak a si. Cutin tikcu rung her vivo ih 1924 ah USA President Calvin Coolidge in state dangdang khalah pa ni hi hmang thluh dingin a ngen. 1966 a thlen tikah cun President Lyndon B. Johnson in June zarh thumnak zarhpi ni hi pa ni si dingin a phuang suakter riai. Cuticun 1972 ah President Richard Nixon in kumtin hmang thlang dingin a nemhnget. A tlangpi thu run rel sal sehla a thawknak hmun cu USA West Virginia le Washington a si. An thawhnak tlangpi cu pale cawimawinak a si ih fale hrangih an pumpeknak le an nun an peknak ruangih a rung lang suakmi, a rung cang suakmi thil a si. Zoso himi hi a thawktu ti si le Gray Gordon Clayton le Sonora Smart Dodd an si. Pa ni timi ni sinsiah tlak nipi a si kum hi 1972 a si. Tuni ih kan run hman dan tlangpi khalah June zarh thumnak hi a si tlangpi. Pale nei nawn lo pawl khalin kan pale kan upatnak langternak dingah hman ding hrimhrim a si ko. A dam laimi khalin kan sunlawih ding ih in tansan zotu khalin kan hngilh lonak ding hrangah tiin upatnak thawn hmang ding kan si. Curuangah tui kan hmanmi hi a sual riai lo. Kan pale um lo sehla kan sem lo ding. Curuangah kan hman ding hrimhrim a si ko. A hrekkhat ahcun an hmang lo ih a hrekkhat ah kan hmang ih a hmangtu kha soisel lo sehla, culen a hmang lotu khal kha a poi cuang lo ih pale cu sunlawih phu hrimhrim cu an si ko. Kan sunlawih kha Baibal in duhsakmi khal a si ih pale cawimawi kha, nu le pa sunlawih cawimawi kha in duhsakmi kha a si. Cucu a tawi thei tawk ka run relmi si, a tampi um lai ko nain a sau tuk ding ruangah cumi kha pale sunlawihnak ziangtin ha a thawk timi te kha a tawi zawng ih ka run rel thei sun si. A dang khal a thu ṭha ṭha rel kan tum vivo ke, thazaang rak pe ding khalin ka lo sawm si.